ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਡਰੈਸਡ ਬॉय ਐਜ਼ ਅ ਗਰਲ ਐਂਡ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਬॉयਜ਼। ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ ਵੀ ਤੂੰ। ਇਹ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਗਲਤ ਲੈ ਲਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਆ ਚੀਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਰੇਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, this should not be the case. Being a homemaker is a choice. Right. There are work from home dads. There are home dads also. So that things, it will take time to, what I can say, normal these days. ਜਦ ਬੱਚੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਥਿਓਰੈਟੀਕਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਦਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਸੀਇੰਗ ਰਿਜ਼ਲਟਸ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗੇਨ ਦੇ ਆਰ ਇਨ ਅ ਕਨਫਿਊਜ਼ਡ ਮਾਈਂਡਸੈਟ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹਦਾ ਐਕਚੁਅਲ 'ਚ ਹੈ ਵੀ ਕਿ ਨਹੀਂ। Kiran Bedi was the first IAS officer. Right. Yes. 3 decades back, 4 decades back. I think now every third or fourth IAS officer is a woman. It took time, but it happened. Right. So it will happen. But constant hammering. It's like schools should not be laid back, parents should not be laid back. It's a constant process. Sitting with alongside a girl was a punishment. कि वो आज दे टाइम पे भी exist करता है। You sit with a girl. हाँ। He will be quiet. The girl might be more talkative. These are notions. ए छोटे होंदे तो जे break होनिया शुरू हो जान, it is easier. India has successfully achieved a feat of the youngest country in the world, but with this feat बहुत बड़ी जिम्मेवारी भी साढ़े सारे आदे होते आती है। When we talk about youth, youth बहुत सारी चीज़ां construct कर सकता है, बहुत सारी चीज़ां destruct कर सकता है। So it is our moral duty कि ਅਸੀਂ youth ਨੂੰ अच्छे तरीके ਦੇ ਨਾਲ guide ਕਰੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀਏ। We see countries like China, Japan who have invested a lot in their youth, but ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੰਨੀ youth ਦੀ potential available ਨਹੀਂ ਹੈ। So this is India's time ਜਿੱਥੇ ਉਹ youth ਦੀ power ਨੂੰ maximum potential ਤੱਕ use ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਇਦਾਂ ਦੀ ਹੀ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, which is developing our youth ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ subconscious mind ਨੂੰ perfectly treat ਕਰਨਾ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, which is gender inequality, and ਅੱਜ ਦੇ ਪੋਡਕਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ। This is not actually a problem, but ਆ ਇੱਕ subconscious ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਵੂਮਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਦਿਖਦੀ ਜੀ, ਫਾਇਰ ਵੂਮਨ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦੀ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੈਂਡਰ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। Again, on this podcast, we have the expertise of Mrs. Annie Bajaj with us, who will be supporting and giving us perspectives about the topic gender equality. So, welcome Mrs. Annie Bajaj to the podcast. Thank you so much, Saranju. You always give such a humble introduction for me, and thank you so much. And I'm always thankful to you that we have created this Baatein Beyond Books, and it is going so well. We have received so much love from the viewers, and it is lovely. And if I can share some opinion, it is so grateful for. बिल्कुल मैम, जब जेंडर इनइक्वालिटी द टर्म ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, what are your viewpoints on this as a educationist, as a lady? What are your viewpoints on gender inequality? कुछ ऐसा exist करता है क्या नहीं? You hit a very sensitive topic, Taranju. So when you told me about this, so suddenly there were views, there was so much that went on my mind that how to begin, because there is so much. बिल्कुल। We always say, if a child is developing a skill, start young, baby. If you want to be a sports person, start young. So here, when we're talking about gender inequality, I always say start young. I mean to say that start while in kindergarten. Children are like mirrors. They will just replicate what we do. Subconsciously, we all tend to like, I'm just talking about the curriculum, like we have community helper curriculum in kindergarten, nursery, LKG, UKG, where we introduce them to community helpers, doctors, firefighters, police officers, postman. So NCF, that is National Curriculum Framework 2022-23,
which is sequel of NEP 2020, they have said that gender inequality and equality introduction begins at this age. Hmm. When I'm introducing a child, he's a postman. Postman, Mama, I learnt about the postman today. But now the community helpers in the books we have introduced from past year and a half, it is that Mama, she's a post woman. Right. She's a firefighter woman. She's a police woman. बिल्कुल. She's a female cobbler. Hmm. So these are the things when I talk about gender inequality, it is about we subconsciously need to train our children accordingly. ਬਿਲਕੁਲ. ਜਦ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਮ, ਉਸ ਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਹੈਗਾ ਟੀਚਰਸ ਦਾ ਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ. ਬਟ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਬਟ ਸਬਕੌਂਸ਼ੀਅਸਲੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਦ ਵੱਡੇ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਵੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਆਈ. ਆਈ ਵਾਸ ਜਸਟ ਗੋਇੰਗ ਥਰੂ ਵਨ ਆਫ ਦਾ BBC ਦੀ ਕੋਈ ਟੈਸਟੀਮਨੀ ਸੀਗੀ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਡਰੈਸਡ ਬॉय ਐਜ਼ ਅ ਗਰਲ ਐਂਡ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਬॉयਜ਼. ਐਂਡ ਟੀਚਰਸ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਯਾਰ ਜੇ ਕੁੜੀ ਦੀ ਡਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਦਾਂ ਦੇ ਟੌਇਜ਼ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਡਰੈਸਅਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਦੇ ਟੌਇਜ਼ ਦੇਣੇ, ਅਲੱਗ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਟੌਇਜ਼ ਦੇਣੇ ਨੇ. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪਜ਼ਲ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਜੋ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਨੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ. ਤਾਂ ਅਗੇਨ ਦਿਸ ਸਟਾਰਟਸ ਵੈਰੀ ਯੰਗ ਐਂਡ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਟੀਚਰਸ ਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. How can we bring a change towards this? Yeah, कितना दी activities ने? I completely agree with you, Karanju, because these are very small things. When a boy falls down, कर दादी की boy starts crying. Oh, मुंडे नहीं रोंदे होंदे. Strong है भी तो. बिल्कुल. Why a man cannot cry? Why a child cannot cry? Why a boy cannot cry? Crying is not limited to girls, no? Right. This is an emotion. This is an emotion which can be anywhere, and it is always happy to vent out your emotion. But when overly, because a grandparent generation to change karna, it is tough. Bilkul. So now what we can bring these changes in the school system. We can somehow do it with our parents by regular activities, seminars, saying that this has been introduced. CBSE ने NCF ने introduce करता हो कितना को implement. It is all about implementation. It is all about implementation. In schools, so in our school we implement with the role plays. That a female cobbler is mending your shoes. A female greengrocer is there who's coming in your streets to sell the vegetables. There is a policewoman. So it will take time, but these seminars, these activities, constant hammering on the psychology of children and parents, there will be a change. बिल्कुल. एंड मैं ऐसी चीज से एक और चीज जानना चाहूंगा कि पेरेंट्स आर दे ओपन फॉर सच सेशंस के जिथे पेरेंट्स ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਵੇ, पेरेंट्स ਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਵੇ ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ. Are they open to this or not? I think human nature is not open to. It's not about parents, teachers, or anybody. Even आज तुसी मैंने कोई चीज कहोगे, I'll have my reservations in me. Right. Why will I do this? Why should I do this? ऐं ਹੁੰਦਾ ਹੈ. वो यही करते हैं. ਬਿਲਕੁਲ. ਜਿਹੜਾ ਆਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆ ਵਾਲਾ ਨੋਸ਼ਨ ਨੂੰ ਹੀ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸੈਸ਼ਨਸ पेरेंट्स ਦੇ ਨਾਲ, ਟੀਚਰਸ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ. ਬਟ ਅਗੇਨ ਜਦ ਤੱਕ ਹਿਊਮਨ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ ਤਦ ਤੱਕ ਕੁਝ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅਚੀਵ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਹਾਊ ਟੂ ਅਚੀਵ ਦਿਸ ਫੀਟ? It is a very much achievable goal, but it takes time. Right now 20 years down the line कितनी working girls या working women सीगे हुनु वध गए. Lot of females were there as makeup artists, but men were never there. Right. Now men makeup artists are there. Top most Indian fashion designers are male. All about, I don't feel that a guy should do this or girl should do that. For me, it's just my point of view that gender inequalities, equal opportunities, nothing else. If coming home at 7 o'clock after a long schedule of work and a man has a privilege to lie down, chill with Netflix, I think as a woman should also have that.
She should not be rendered to kitchen post after 7 o'clock, kitchen, kids. So the things should be divided. So for me, gender equality is just this: equal opportunities. ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਮ ਇਹਦੇ ਚ ਨਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਹੈ ਕਿ ਜਦ when we see a couple ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਰਹੇ ਨੇ there are equal duties Yes. ਠੀਕ ਹੈ ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਹੈ ਬਾਹਰ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਹੈ ਪੈਸਾ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਹੈ ਤੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੈਨੇਜ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ। what the society has fed me is ਕਿ ladies are good with savings they are good with family management things and cooking and everything right जो मेरे हिसाब ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂਕਿ again that is a team That is अगर okay. if a couple is coming together एक बंदा अगर if he or she is earning the other one is managing the house ਆ ਚੀਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਗਲਤ ਆਈ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਗਲਤ ਲੈ ਲਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਆ ਚੀਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਰੇਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ I am not less than a man. Right. He's not less. This should not be the case. This should not be the case. Being a homemaker is a choice. right My friends, one of my friends, she's a proud homemaker, and we are proud of her. She said, "I love being at home, taking care of things which I know I can, but that's an unpaid job." बिल्कुल Ultimately, but it's always a choice, and one should respect the choice. If a woman wants to become a career woman, it's her choice. बिल्कुल If she wants to become a homemaker, that's a choice. So it is all about respecting the choices. I think, like, we've seen movies and there are work from home dads, there are home dads also. So that things, it will take time to, what I can say, normal these days. ठीक है the new trend It's a new trend. So a dad, like one of my friends, he's a work from home dad. He's most of the time with the kids. The wife has a field job. She's a civil engineer. oh So but his work is basically, he's in a very high position but work from home. He's with kids. So one of my neighbors were also saying, "Ek kar hi rehna." So that is his job profile, and make it normal for everybody. It's okay if a dad is at home and a mother is working. It's okay if a mother is at home ਤੇ ਨਾਲ ਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਤੈਨੂੰ career ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. Maybe she's doing it by choice. बिल्कुल She doesn't want to have a career. Maybe she wants to have beautiful family with beautiful layouts at home, and she wants to just grow her house and family like that. So it's all about the choices you make in life, and the third person should respect that choice. But it will take time, Taranjot. बिल्कुल Everything is time. ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ NEP ਨੇ NEP right NEP and NCF. NEP and NCF ਨੇ ਕਰਿਕੂਲਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੈਂਡਰ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ। ਮਤਲਬ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਟੌਪਿਕ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ। ਬਟ ਜਦ ਬੱਚੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਥਿਓਰੈਟੀਕਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਟ ਇਨ ਦ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਸੀਇੰਗ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗੇਨ ਦੇ ਆਰ ਇਨ ਅ ਕਨਫਿਊਜ਼ਡ ਮਾਈਂਡਸੈਟ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹਦਾ ਐਕਚੁਅਲ ਚ ਹੈ ਵੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਔਰ ਇਜ਼ ਇਟ ਜਸਟ ਇਨ ਦ ਬੁక్స్ ਮੈਂ ਅਗੇਨ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਕੇ ਆਈ ਐਮ ਜਸਟ ਵਰੀਡ ਅਬਾਊਟ ਕਿ ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਔਖੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿੰਨੀ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਐਸੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ implementation ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ Kiran Bedi was the first IAS officer. Right. Yes. 3 decades back, 4 decades back. I think now every third or fourth IAS officer is a woman. It took time, but it happened. Right. There were very few female police officers 10 years down the line. Very few. But I guess cinema has a great impact. I always feel that cinema has great impact on the youth, on the country, and the good directors portray everything nicely. बिल्कुल. So today only I was coming, and I think some minister is coming for a visit. Okay. I could see a horde of female police officers on road patrolling. हाँ. So it has happened. बिल्कुल. So it will happen. But constant hammering. It's like schools should not be laid back, parents should not be laid back. It's a constant process. When you have a boy and girl at home, treat them equals. ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਘੱਟ ਚਾਹੀਦਾ ਤੂੰ ਕੁੜੀ ਹੈ human body is human body ਬਿਲਕੁਲ so these things
start at home only. So treat your both children, if they're boy and girl, equal. If they're both the boys, साड़ा करता है बिल्कुल ही मुंडे वर्गे ही बने रहते हैं. You can make it more realistic also. बिल्कुल ठीक है. मेरा एक और क्यूरियस क्वेश्चन आया जब व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप सिटिंग विद अलोंगसाइड अ गर्ल वाज अ पनिशमेंट कि वो आज दे टाइम ਤੇ ਵੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾ. ਸੋ ਇਜ਼ ਇਟ Yes, yes, does this yes, still yes. exist? You sit with the girl, हाँ he will be quiet. The girl might be more talkative. हाँ नहीं बिल्कुल ठीक गल है बट अगेन हजे भी की एक So पनिशमेंट these are all notions. मैं वही कह रही हूँ, it is very hard to break the shackles. हाँ We are all shackle based. मैं इन्हें एक गलत नहीं कहूँगी. Every कि जो teacher गलत है, वो parent गलत है. जिਵੇਂ we are all product of our environment, our upbringing and our surroundings. Ultimately, we are product of everything. Schedule, schedule. These are one and the same thing. मैं नहीं कह सकती जिन्हें schedule बोले हो सही से जिन्हें schedule बोले हो गलत है. Because upbringings हो मैंने कोई पंजाब बोर्ड तो है कोई CBSE तो कोई IB तो है कोई बात. So there is nothing right and wrong, but these are notions. छोटे होंदे तो जे break होनिया शुरू हो जान, it is easier. बिल्कुल. Like I feel that the world will become little easy for women and for males also. It is not about women, it is about males and females. The world will become little easier. बिल्कुल ठीक है. There were no female toilets in police rooms till the time Kiran Bedi joined. ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਮ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ when it comes to employment job opportunities ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ still there exists a notion कि before hiring कि female candidates ਨੂੰ ਉਹਨੀਆਂ jobs ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ because of again the holiday issues maternity leaves ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ which is again as a human rights is ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ but ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਲਈ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਉਹ ਲਾਸ ਮੇਕਿੰਗ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ EMPLOYee ਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ बाद में उन्हें ट्रेनिंग लेती बट he or she basically she has to leave for some reasons. ठीक है. So they prefer male candidates over female candidates. Yes, female candidates do have their own advantages जिथे creativity वाली field दे विच but our notion भी exist करता है before employment and you being into the education industry where 90% of the teachers are female teachers. How do you tackle this and how do you accept this notion as a employer? It's a very good question and it's also a thin thread line question which I'll answer. First of all, we are talking about gender inequality. इतने हुने तुसी एक हल्की जी inequality वाली बात करती कि जिन्हें women दी अपनी notions ने वो creativity ने ऐ है. Male can also be very creative. बिल्कुल. So this is it, equal. There is no male, no women, gender neutrality, equality. But yes, you're talking about the employment. Yes, being an employer, all these questions come to my mind. Then I have to just rewire myself and. Because I first when I came in the education industry, first 2-3 years I hired those unmarried women. ठीक है? Why? They do not have responsibilities post 4 o'clock. They can be at our beck and call. They can work more. And then after 3 years, what I started feeling, they are leaving because they're getting married. Somebody is getting married outstation, somebody abroad. And I was losing my team. And then we started hiring more males. They had their own, whenever they were in the teaching profession, whenever they found a new, bigger opportunity, they jumped on that and left. So this is all gender biasness exists in the job because जो कितने ना कितने employer है वो फील करता है अनमैरिड ਨੂੰ ਨਾ ਰੱਖੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਏ ਜੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਮੈਰਿਡ ਨੂੰ ਰੱਖ ਰਹੀ ਯਾਰ ਜਲਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏ so one has to go beyond this because it is not that there are just limitations with the females, there are limitations with the males also. बिल्कुल. So once
I rewired myself. Now it's a unmarried female or a married female, all are employers. And when one sees through the lens of gender neutrality, I think all the barriers vanish also. But So again, one, suppose a teacher is going on a maternity leave in my school, हाँ, so then I hire an unmarried female for that same job to fulfill her place and everything. बिल्कुल And it is like we have to go beyond that. We have to go. A female will go through. It's a natural process. She will go through her maternity leaves. She will take an off. That is not in her hands. And if employers will understand this, they can go leaps and beyonds with their companies. बिल्कुल Indra Nooyi has been a perfect example. Though there are challenges awaiting more for a woman than a man, I still feel. But once the employers will rise above it, so I think that it will take time and it will definitely be a game changer. So with this, ma'am, I would love to end this conversation right here, where we chose a very thin line ਜਿਹੜੀ society ਦੇ ਵਿੱਚ exist ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ opinions ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਇਸ topic ਦੇ ਉੱਤੇ, but these are our understanding of the industry, of the society ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ. So you can comment your opinions, you can get in touch with us with your opinions and let us know ਹੋਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ topics ਅਸੀਂ ਹੋਰ touch ਕਰੀਏ. But as humans, as educationists, seeing the future of the country, we feel कि our topics ਨੂੰ touch ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, and this is the only reason that ਬਾतें beyond the books is into existence. And ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਉਪਰਾਲਾ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਆ ਕੁਝ ਲਾਈਨਸ ਨੇ, ਹਾਰਡ ਰਿਜਿਡ ਲਾਈਨਸ ਨੇ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਲਰ ਕਰਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ. ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਰਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਨਸਟੈਂਟ ਐਫਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਬਲਰ ਲਾਈਨਸ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਰੇਜ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ. So yeah, with this I would love to wish all the viewers best of luck to fight with these छोटे छोटे norms, छोटे छोटे existing कीड़े of the समाज, if I would go that way. But this ਜਿੱਦਾਂ ਐਨੀ ਮੈਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਚੇਂਜ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਆ ਚੇਂਜ ਦੇ ਨਾਲ ਹੌਲੀ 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 ਕਰਕੇ ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ. But all we need is to constantly hammer those barriers again and again with different approaches. Anything that you would like to add? I would just like to add that there has been a change. Like 40 years back, if there was an engineering class in an engineering college, engineering was limited for males. In an electrical engineering class or a civil engineering class, hardly 1 or 2 girls would be there. Now the institutes are flooded with females. So the change has come. So the topmost engineers, they are getting employment, they are going Infosys, Google, they are going everywhere. Technology has made a girl very empowered. And for that I can say males also very empowered. They are more emotional now, they are also more connected to their emotional sense. But all that has come through an awareness which society gives us, and people like you, people like different in the society are working on this constantly. There will be a change. The government is also working because the curriculums are beautiful these days. And if it has started at the kindergarten level, there is definitely going to be a change. We're going to see change when this youth, which we call the alpha generation, will become the most connected, the balanced approach they will be having towards the gender. They will be gender neutrals. बिल्कुल बिल्कुल मैम. So we'll be touching this topic जो ਤੁਸੀਂ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਨਾ, they'll be gender neutrals and alpha generation alpha ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਗੀ. Okay. So we'll be covering this in the further podcast. So with this, thank you so much for your time and patience, and hope to see you in the next episode.